Hey, 你好, диэн буолланы. Бүгүн мин Кытай биир соҕуруу бастыҥ мегаполиһыгар кэлэн турабын. Ол курдук Гуанчжоу куоракка. Онон Гуанчжоу куорат туһунан тугу көрбүппүн, истибиппин эһигини кытары үллэстэбин. Бииргэ буолуҥ. Оу санам арай эйиэхэ Оу санам арай эйиэхэ Гуандун диэн провинция киин куората Гуанчжоу буолар. Гуанчжоу китинчэ сыллаах историялаах уонна бизнес сайдыытыгар үрдээх улахан суолталаах куорат. Бу билигин манна салгын температурата 30 градус сылаас, сайын олох ынырык куйаас уонна эмиэ халгына хата эрэ муора халгынын курдук сииктээх халгыннаах эбит. Эн минньигэс дьэдьэм остаргыттан Мин куруук убурur болоҕум Сэгэрим чугаһа эниэхэ кыбыстыма Эн биһи тапталбыт, эн биһи олохпут Оо, санам арай эйиэхэ Мин таптыыр кыыспар тиийдэргин Сып-сылаас иэдэстэргиттэн Убуран ылларбын долгуйа Оо, санам арай эйиэхэ Сулустах халлааныҥ хобоһон Таптырбын суруйан тиэрдэрбин эйиэхэ Кэрэчээнэ мин күндү кыысчааным Долгуну устаҥын, аттыбынан астыҥ Билбэтти туттаҥын, мичээр бэлэхтээтиҥ Мин уйан сүрэхпин долгута аймаатыҥ Хаһыс да төгүлүн 不是两个，那有三个。 左右乌龙饺子，薛仁，梅花，牙护士。 Бу Гарден диэн оройуоннара, бу оройуоннарын иһигэр мин сөбүлээбитим диэн массыынаны киллэрбэттэр эбит. Инньэ аара тохтуугун уонна калитканнан киирэҥҥин бу курдук сүрдээх үчүгэй барыта күп-күөх маннык ыллык суоллар эрэ бааллар. Ол иһин салгына игин олус чэбдик уонна ити курдук паркаларыгар тахсаннар балаһакка тахсаннар кырдьаҕас да дьон, эдэр да дьон инник бэйэлэрин үҥкүүлэрин үҥкүүлүүллэр эбэтэр сырдаҥа сэрээккэлэрин оҥороллор эбит. Холобура бу омос көрдөххө гостиницаҕа кэлбит курдук буолуоххун сөп. Ол гынан баран бу гостиница буолбатах. Бу олорор дьиэбит. Үрдээх үчүгэй тупсаҕай көрүҥнээх, киһи олох олороругар бары өттүнэн табыгастаах тык оҥоһуллубут уонна олус кыраһыабай дьиэҕэ киһи киирэн этэргэ дылы дуоһуйа Санам арай эйиэхэ Ол санам арай эйиэхэ Бу Гуанчжоу метротугар киирэн иһэбит. Билигин биэс аҥаар буолла, ол иһин киһи элбээн эрэр. Аны алтатан саҕалаан киһи эттэн арда диэри уонна үгүччэри тоҕус тылар киһи буолар. Сып-сылаас иэдэстэргиттэн Убуран ылларбын долгуйа Ол санам арай эйиэхэ Сулустах халлааныҥ холбоһон Таптырбын суруйан тиэрдэрбин эйиэхэ Кэрэчээнэ Гуанчжоу куорат килбиэр киинигэр хабыллар хабар тотугар кэлэн турабыт. Бу манна бу саамай үрдүк дьиэлэр тастарыгар турабыт. Холобура, бу турар дьиэ сүүстэн тахса этээстээх дьиэ буолар. Бу Гуанчжоуга саамай үрдүкү дьиэ. Онтон кини аттытыгар турар дьиэ ол көстөр дьэрэкээн сандаарыччытыгар үкси дьиэтэ ити 100 этээстээх дьиэ. Билигин биһиги инньэ тахсан кэлэбит. Биһиги анныбытыгар Туон этээс бар. Тураппыт эн кустуһан кытылга тумаҥҥа суланан тапталга уйдаран мичээргэр уйдаран тапталгар кустаран сүтэрдим мин өйбүн бу турар кытылбар эйигин куоһаммын халлаҥҥа көрдөхпүн булбатын кынаппын ол хайдах буолабын эйигин сиэтэппин мин илдьэ барыаҕым үгүс дьон хараҕындаан кистиэҕим сүрэхпин эн сүрэхпин долгуттум сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ эттим тапталгыттан тапталгыттан көттүм тапталтан Хамсыыр курдук. Бу билигин мин 99 этээскэ тахсан олоробун уонна мантан көрдөххө бу Гуанчжоу куорат олох барытын ытыска тутан көрөххө. Киэһэҥҥи куорат буолан бүгүн ордук кыраһыабайдык көстөр. Уонна манна тахсан туран хайдах туох анализ көрө диир буоллахха, дьэ хамсыыр курдук анааҕар, мэйиҥ хамсыыр дуу эбэтэр долгуйар дуу, дьэ эрэ хамсыыр курдук эбит уонна куттаныаххын быһалаах. Ол гынан баран хайдах эрэ мин Бүктэ куттаммаппын да хайдах да тоҕо эрэ спокойно сыһыаннаһабын. Бу билигин Гуанчжоу куорат самый биир үрдүк дьиэлэрин тахсан олоробут. Ким диэтиҥ? Бу биһиги тоҕуһун тохсус этээскэ биир самый ханалах барга киирэн олоруммут хибилин аҕай ып-ыраастык чапчалхайдык көрөн олорбуппут, онтон былыт тиийэн кэллэ. Көрүк барыта көстүө буолан хаалла уонна бу ардах түһэн Бу билигин мин Гуанчжоу куорат биир саамай биллэр тутуутугар кэлэн турабын. Ол курдук бу көстөр телевидение вышката буолар. Биллэрин народка биллэринэн Кантонская башня диэн ааттаах. Кини 600 метр үрдүктээх. Бу Кантонская башня аттытыгар улахан биллэр ырыһыт кэлэрэллэр концертнай саалалара бар эбит. Бу уонна жемчужный өрүс үрдүгэр турар. Онно бастаан регистрациялар эбиккин. Фактически билет көрүллэр паспордаах уонна Бу билигин биһиги регистрацияны ааһаммыт билет атылаһан вышкаҕа башнябытыгар тахсан эрэбит. Онно тахсарбытыгар сумкаларбытын иһигэр Хата мин квадрокоптердаах буоламмын онтуйбун көҥүллээбэтилэр. Ол иһин топпар таһаспын барытын дьэ туттаран кэбистим. Онтон бу кэлэммин билигин дьэ киирэн эрэбин. Инньэ гынан таһаҕаһа оһох киирэн эрэбин. Бу лифпытыгар билигин оҕо түгэни көрөр бу көрөн аһыахха көрөн аһыахха уонна 200 метрини биирдэ үһэ тахсан Ол кэлэн Бу 300 метр үрдүккэ таҕыстыбыт. Ахтар сүрэхпин оҕус куттары Маннык туохтар эмиэ бааллар. Кабинкалар эмиэ бааллар, ол гынан баран 290 юань диэбит да. Бу аттракцион. Э манна мен ахсыппын сөбөтө. Сүрэхпин, кэрэ-кэрэ кыс эммит, сүрэхпин былдьаҥҥын. Ис сүрэҕэ хамгырыыр эбит. Үһэ өттүтүгэр били туох да мэһэйдээбэт буолан наһаа сүрдүк көстөр. Барыта аһаҕас. Онтон эмискэччи ону түһэрэн бараннар аа киһи хараҕын быа симэн иһэн. Син этэҥҥэ тыыннаах кэллим. Туннель, да? Аныгы кэм куората Гуанчжоуттан бүтэммин дьэ бу айаннаан эрэбин, аны билигин Кореяҕа Сеулга тиийиэхтээхпин, онтон Владивостокка тиийэбин. Гуанчжоу куоратын туһунан эттэр буоллахха, сүрдээх кыраһыабай куорат, киһи биир тылынан кыайан эппэт уонна Тиргэллы биир күнүнэн кыайан көрбөт куората. Анан бу самолекка киирэн иһэммин эргитэн икки хонукпун ааспытын кэннэ эргитэн көрдөхпүнэ этэргэ дылы мин бу ырай олоҕор баран иһэр баран сылдьан баран иһэр эбиппин дии санаатым. Үгүлүгэрдээх улахан халлаан харабыласпыт дьиэлэринэн бастакыбын көрдүм. Онон Москва сититтээҕэр бас олох улахан. Олус үчүгэй ырыы буолла. Гуанчжоуга махтал.